En Corrillos hablamos con Luis Andelfo Trujillo, el hombre que puso en evidencia el negociado de las nuevas tecnologías, en el que están implicados el alcalde de Bucaramanga, su esposa y su hijo. Trujillo prendió el ventilador y habló sin tapujos de cómo planearon hacerse ricos con el contrato que se firmaría con Vitalogit. ¿Quieres saber qué dijo? Dele clic a este enlace y recuerde suscribirse a nuestro canal de YouTube, Corrillos Medios.